Si ou vinn la, ou'nn resi vinn la, mo donn ou lasirans. E donn a tou lasirans a tou seki dimoun ki pe la, ekout mwa mintnan. E ki si zot ouver zot leker pandan sa ti moman ki nou pou partaz lor sa size la, anou grandi nou zanfan kouma bizin. E ki zot ouver zot leker, mo garanti ki lesoz pou sanze dan zot lavi e ki zot pou kapav konpran plan Bondie pou zot e pou zot zanfan. Ki plan Bondie pou zanfan zordi? Mo poz lakestion bann paran zordi, enn bann kestion bien sinp. Ki ou le pou zanfan? Ki enn paran anvi pou so zanfan? E, mo kapav dir, antan ki paran, mwa, ki mo bann zanfan ere, ki zot reisi dan lavi. Si Avan ki zot ariv la, avan ki zot ariv la, ena tou enn program, e ena tout sort lobstak avan ki zot ariv la. Tou zanfan anvi zot zanfan arive, etidie, progrese, gagn enn travay. Me komie finalman trouv zot zanfan dan ladrog, dan prizon, dan sesi, dan sela? Pourtan zot tou anvi. Zot tou anvi. Se pourkwa si ou poz lakestion bann paran, pou dir ou, mwa, mo pa anvi mo zanfan fini droge, mo pa le ki zot al mars lor sime, zot viole, mo pa le ki zot abize par dimoun, mo pa le ki zot fini dan lalkol, mo pa le ki zot fini somer, mo pa le ki zot fini dan prizon. Tousala zot anvi. Me ki pri to pou peye pou sa? To pena enn pri pou peye pou ki to zanfan kapav grandi kouma bizin. Le pri a peye, se to prop lavi pou zot. Se pourkwa la, sa santiman dabandon ki ena la. Azordi, zanfan pe grandi kouma pe ale, vini, sorti, ale, fer seki zot kontan, rebel, dezobeisan, indisipline, tou ena. Me kot to responsab, ki pri to ena pou peye? E si bann paran, vreman, Morisien isi e dayer, e si zot pre? Parski nou linpresion, mo dir, bann zanfan, zot bon zanfan, mo dir, be enn bon zanfan ziska, mo dir, zot fini sinkiem, sis, anfin, grade 6, kouma apel li, me la, kan zot rant kolez, zot koumans gagn enn transformasion ormonal, se la kot problem la vini. Wi. Zisteman, bann paran pa pre pou sa, parski avan zot ti enn ti bebe, ki zot ti pe kazole, ti pe zame, se pou zot trouv devan zot avek enn mini adilt ki, ki fer enn sel kou, pa enn sel kou. Ena inpe letan la, pou zot kapav pran swin sa piti la. Non, kouma li rant dan kolez, so, wi, me avan li, avan, tou sanze la. Avan li rant dan sa kolez la, li bizin fini konpran boukou kiksoz, li bizin resevwar boukou lavertisman, ki bon, ki pa bon. Li bizin kapav fini resevwar bann sertenn valer moral e spiritiel dan so lavi. Li deza fini bizin kapav vinn ekipe d'enn manier ou d'enn lot pou kapav afront, kouma mo'nn dir ou taler la, tou sa bann obstak ki ena, tantasion, ladrog, lalkol, anfin, tou seki ena. Li bizin kapav ekipe pou sa. Si li pa ekipe, 99 lor 100, pou fini, pa pou kapav zer sa bann problem la, pa pou kapav zere. E ena paran nepli kone ki pou fer. Se pourkwa dan Anou grandi nou zanfan kouma bizin, se sa, mo panse, se depi lanesans ziska 12 an, sa mem. Bann teenager, sa se enn lot problematik, sa. Sa se enn lot problematik. Nou anvi kapav prepar sa bann zanfan la pou la deziem etap. Kouma ou pe dir, la, zot ariv dan lekol segonder, zot finn gagn 12 an, 13 an, mwa, mo rant lekol segonder, mo ti ena 11 an, sa laz la. Dakor? Sa laz la. Prepar zot pou sa. Nou kone ki problem ena dan lakaz. Ou pa bizin ale sa. Ou nek lir zournal, ou fini kone ki gro problem li pase dan fami, dan fwaye, ant mari, ant madam. E enn gro problem de bann zanfan isi, ki pe grandi la, zot pe trouv toulezour lager, insilt, problem dan lakaz, ant mari, ant fam, ant papa ek mama. Zot pe trouv sa. E mwa, mo pe dir ou, enn gro mazorite de sa bann zanfan la, zot tromatize par seki zot trouve dan zot lakaz ant papa ek mama. Donk, se pourkwa mo pe dir ou, kouma mo pe dir ou, 80 poursan bann paran responsab la, kapav 99 poursan tou. Anfin, mo pa konn zwe ek sif, me mo pe dir ou, Seki zot trouve, seki zot antann, mama gagn bate, insilte, lager, zanfan al dan lasam, ekout deryer laport tou kalite zoure ki ena ant papa ek mama, ek ou grandi enn zanfan koumsa, ki ou bizin, ki papa ek mama la bizin? Aret lager? Wi. Kouma? Pa kapav. Sel manier, Zezi. Sel manier, kan Zezi vinn dan nou lavi e ki nou met nou lafwa dan Zezi e ki nou donn li nou lavi, lerla papa, mama sanze. E kan papa, mama sanze, se sa linflians ki pou bann zanfan pou gagne, pou resevwar, e pou gagn kapav grandi, viv dan enn atmosfer de pe, damour, de zwa. Zanfan pa ena tou sa. Ou kone ki zanfan ti dir zordi? Boukou, boukou, boukou zanfan pe dir zordi. Admeton zot pe al zwe foutbol, pas enn lapremidi, enn lazourne, enn lazourne sportiv. Kan zot fini sa lazourne sportiv la, ou kone ki zot dir? Mo pa le rant lakaz. Mo pa le rant kot mwa. Kifer to pa le rant kot twa? Be kot mwa, kan mo pou ale la, mo kone ki pou mo trouve. Mo kone ki mo pou antann, mo antann, latmosfer pa bon ditou lakaz. Pou enn zanfan, 10 an, 8 an, 10 an, 12 an, 13 an, kapav exprim sa kalite parol la. E la ou pe tann, e la ou pe konpran lasoufrans ki ena dan lavi sa bann zanfan la. Se poukwa mo dir ou, mo repet ou, mo repet ou, ena enn santiman dabandon. Donk, se lafot ou paran? Paran. Mo napa kapav pwint ledwa lor zanfan, parski lezanfan, se le prodwi. Se le prodwi. Dakor? Enn apel pou bann seki anvi vini, vinn get ou, vinn ekout ou, ekout ou mesaz spiritiel. Bien sir, nou mesaz, se non selman bann, anou dir, bann konsey, ena pratik, bann konsey osi spiritiel, e bann valer, tou pou ena. Me mwa, si mo kapav invit bann dimoun, dir zot, zot pa pou regrete. Nou pe viv enn moman kot la selil familial pe deteryore. Ni koni, ni rekoni. E si kelkenn, ninport ki dimoun, anvi enn solision, enn revey dan zot lakaz, enn remaniman, enn restorasion, e zot pe pran konsians di serie de sa zanfan ki Bondie inn donn zot la, mo donn ou lasirans ki zot pa pou sorti la parey kouma zot inn rantre, e zot pou ena lafwa e lesperans de kelke soz de nouvo dan zot fami. Paster Mickey Hardy, mersi boukou. A mwa ki bien remersie ou, kouma dabitid.